Sorry, guys. Kita hanya bisa berhenti. Kita ada waktu yang terikat. Jadi, untuk ambil momen di Pantai Losari nanti aja. Panjang sekali, ya.